Mari Alkatiri hala'o vizita ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hodi observa direta kondisaun infraestrutura. Hafoin remata konferénsia imprensa iha Farol, Mari Alkatiri halo kedas vizita urjente ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hodi observa direta kondisaun infraestrutura iha aeroportu ne'e. Iha entrevista, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin ne'e dehan, Timor-Leste atu tama ona ba ASEAN, tanba ne'e hadi'a infraestrutura báziku, liuliu aeroportu, ne'ebé hanesan odamatan nasaun Timor-Leste, bainhira ema estranjeiru vizita Timor-Leste. Ha'u hakarak hatene didi'ak bainhira mak ita komesa. Tanba hotu-hotu, ita hotu-hotu hakarak de'it atu tama ASEAN, tinan ida-ne'e. Ya. Ita tama ASEAN tenke iha infraestrutura sira ne'ebé loke ita-nia odamatan ba nivel rejionál, internasionál, ne'e tenke prontu. Se la hahú to'o agora, la para tiha, signifika uluk dehan hanoin dehan atu prontu 2006, ne'e sei la prontu 2006. Hã? Se komesa agora, mínimu só prontu kedas 2008. 2028, la'ós 2026, mas 2028. Prezidente ANATL, Romualdo da Silva hateten, sira-nia ekipa prontu atu apoia kona-ba servisu infraestrutura iha aeroportu, bainhira hahú rekonstrusaun. Eis Primeiru-Ministru, Exelénsia Primeiru-Ministru ohin mai ne'e, la'ós dehan katak, oi, ita hotu rona katak la'ós atu mai buka sala, i mai buka loos, lae, mai atu vizita haree, i mai, hanesan ohin ita-boot sira entrevista ronda rasik, i ne'e hanesan di'ak ida mós ba ANATL, katak mai haree rasik, haree diretamente, duké ronda de'it husi liur, ou ronda de'it husi ema seluk, mai haree rasik, i mai a par diretamente ba kestaun operasionál, servisu ne'ebé ami hala'o ne'e, i no mós relasaun ho projetu ka buat ne'e, i ohin ha'u hateten katak buat ne'ebé ha'u responde ba Sua Exelénsia iha laran katak buat ne'ebé relasaun ho ANATL nia servisu, oke, ha'u responde, mas buat ne'ebé em termos de finansiál no mós polítika, ANATL sei la hatán ba ida-ne'e. ANATL prontu atu suporta, apoiu, bainhira de'it ANATL ne'e atu fó apoiu no suporta servisu ne'ebé atu hala'o. Tanba ita hotu hatene katak servisu ne'e rasik sei hala'o iha ne'e, i aeroportu rasik ami sei halo servisu hanesan operasionál sei mantein la'o. Ho ida-ne'e maka kuandu bainhira halo konstrusaun, sin, operasionál mós ami mantein hala'o nafatin. Iha fulan kotuk, governu liuhusi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, asina ona kontratu ho Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura, ba reabilitasaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ho konsórsiu Japan Airport Consultant, iha ámbitu projetu reabilitasaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.